Өлөөн улууһун бочуоттаах олохтооҕо, үлэ, тыыл бэтэрээнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, РСФСР спордун бэтэрээнэ, саахыбат, дуобат көҕүлээччитэ, ытык аҕа бэлиэ туһааннааҕа, күндү таптыыр аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин Николай Иванович Николаевы кулун тутар 23 күнүгэр 95 сааһын томточчу туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Күндү киһибит, эн эдэр сааскыттан колхоз, совхоз производствотыгар үтүө суобастаахтык үлэлээн, тыа сирин сайдыытыгар олоххун анаабытыҥ. Күн күбэй ийэбит Анна Петровналыын уон оҕону төрөтөн, улаатыннаран, үлэһит дьон оҥортообуккут. Эн биһиэхэ ис сүрэххиттэн истиҥ сыһыаныҥ, ахсаабат кыһамньыҥ, үтүө көмөҥ иһин махтанабыт. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, истибэт эрчими, үгүс үөрүүнү, олоххо дьулуургун, тэтимҥин ыһыктыбакка өссө да уһуннук олор диэн алгыспытын аныыбыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Өлөөнтөн, Сааскылаахтан, Удачнайтан, Намтан, Ньурбаттан, Тааттаттан, Дьокуускайтан. Күндү таптыыр, ытыктыыр, убаастыыр күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбээлэрин, Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгиттэн төрүттээх Хаҥалас Дьокуускай куорат олохтооҕо, тыыл үлэ бэтэрээнэ Александра Дмитриевна Степанованы 90 саан туолбут үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Ытык-мааны киһибитигэр киил мас курдук кытаанах доруобуйаны, чэгиэн туругу, Күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни, дьолу-соргуну баҕарабыт. Чугас дьонуҥ сылаас сыһыаннара, дьон-сэргэ ытыктабыла эйигин мэлдьи арыаллаатын, күүскэр күүс эптин диэн истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар кыыһа, уола, кийиитэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Дьокуускайтан, Москваттан, Мюнхентан. Күндү бииргэ төрөөбүт убайын, Бүлүү улууһун Сыдыбыл нэһилиэгин олохтооҕо Иннокентий Иннокентьевич Егоровы кулун тутар уон ахсыс күнүгэр 90 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ үбүлүөйүнэн, Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Эн алта сааскыттан колхоз бурдук тардар мэлииһэтигэр эйиэхэ анаан анал олбох оҥорон биэрбиттэригэр олорон, оҕус үүрээччинэн үлэлээн саҕалаабытыҥ. Ол эрэн үлэҥ ыстааһын 16 сааскыттан аахпыттара. 1968 сыллаахха Саха СССР бастыҥ бостууга буолбутум. Билиҥҥэ диэри сылгы көрөҕүн, сайын от үлэтигэр сылдьаҕын. Убайбытын өр сылларга атаҕыҥ үрдүгэр сырыт диэн алҕыыбыт. Чэгиэн доруобуйаны, үгүс үөрүүлээх, дьоллоох-соргулаах уһун үйэни, нус-хас байылыат олоҕу, этэҥҥэ буолууну диэн үтүөнү түстүүллэр кыра быраатын дьиэ кэргэттэрэ. Күндүтүк саныыр, таптыыр аҕаларын, эһэлэрин, хос эһээлэрин, Кытаанах нэһилиэгин уонна Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Россия үтүөлээх фермерэ, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, суруналыыстыкаҕа үтүөлэрин иһин бэлиэ туһааннааҕа Иван Петрович Пономареву кулун тутар 23 күнүгэр 85 саан томточу туолбутунан истиҥник эҕэрдэлээн уруй-айхал тылларын этэллэр. Ытыктыыр киһибит, төһө да сааһырдаргын, билигин даҕаны олох иһин охсуһаҥҥын, күн аайы эрчиллэҥҥин, доруобуйаҕын көрүнэҥҥин, үрүк турук сылдьан биһиэхэ күүс-көмө, сүбэ-ама буоларгар, ону тэҥэ биһиги аймах төрүөччүлэрин туһунан биэс альбом кинигэни оҥорбуккар махтанабыт. Маны таһынан олох үөһүттэн хаалбакка улууспут Саҥа олох уонна өрөспүүбүлүкэ хаһыаттарыгар итиэннэ куйаар ситиминэн ордук тыа хаһаайыстыбатын проблемаларын, сахабыт тылын, төрүт үгэстэрбит туһунан элбэх ыстатыйалары суруйаргынан хас да кинигэлэри, альбомнары суруйан, эрэдээктэрдээн таһаарбыккынан киэн туттабыт. Күндү киһибит, тапталлаах эһээбит, хос эһээбит, өссө да чэгиэнник сылдьан үйэҥ уһууругар, этэҥҥэ буоларгар баҕарабыт, диэн кэрэни кэрэһэлииллэр оҕолоро, күтүөттэрэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Тапталлаах кэргэнигэр, Аан Дархан аҕаларыгар, эйэҕэс эһэлэригэр, хос эһэлэригэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бүтэйдээх нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа, үлэ, тыыл бэтэрээнэ, сэрии сылын оҕото, нэһилиэк бочуоттаах гражданина, өр сылларга уһун суол аргыстаах, тимир көлө доҕордоох дальнобойщик суоппар Михаил Федорович Борисовка 80 сааһын томточчу туолар үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэриттэн иэйэн туран итии-истиҥ эҕэрдэ тылларын ыыталлар. Бииһэн сыл устата кэргэҥҥинээн Мария Иннокентьевналыын сүүс-сүүс күтүттэн өйөһөн, өйдөһөн, сэттэ оҕону атахтарыгар туруоран, күүс-көмө буолан, харыстаан, хаххалаан, сиэн, хос сиэн минньигэһин билэн, дойдугут бар дьонугар үтүө холобур буолан, үлэлээн-хамсаан, өссө даҕаны өр кэмҥэ сүбэлии-амалыы сылдьыҥ диэн алгыс тылбытын аныыбыт, улахан махталбытын тиэрдэбит. Киэн туттар киһибитигэр киил мас курдук кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, үөрүүнү-көтүүнү баҕаран туран, билиҥҥин курдук эдэрдии эрчимнээх, кыайыылаах-хотуулаах, өр кэмҥэ чэгиэн сырыт. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан, өссө сүүс сааскар диэри ыллыы, туойа сылдьаргар диэн туох баар бары үчүгэйи аныыллар кэргэнэ, оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Күн уота суоһама, суоһама. Күөх лаба хамсама, хамсама. Күөрэгэй барахсан ыллама. Үнүлэр үчүгэй түгэннэр Үннүлэр күүтүүлээх түгэннэр Сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ Киэбит луҥкурдуҥ, луҥкурдуҥ. Киэбит уоскуйдуҥ, уоскуйдуҥ. Кэҕэбит кэпсэлэ уоскуйдуҥ. Үннүлэр үчүгэй түгэннэр Үннүлэр кэскиллээх түгэннэр Сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ Үннүлэр алгыстаах түгэннэр Сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ Сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ Бүлүү улууһун Балаҕаччы нэһилиэгин олохтооҕо күндү аҕаларын, таптыыр эһэлэрин, хос эһээлэрин Афанасий Дмитриевич Степановы дьоһун-мааны бэлиэ күнүнэн, 80 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, иһирэх эҕэрдэ тылларын тиэрдэллэр. Афанасий Дмитриевиһы үтүө үлэһит уонна ырыа айар куттаах мелодист, баянист быһыытынан дьон-сэргэ билэр, сэҥээрэ истэр, сүгүрүйэр, чугас дьоно аймахтара киэн тутталлар. Ытыктыыр таптыыр киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн туругу, эдэрдии эрчими, ырыа аргыһы, чугас дьонуҥ махталын, үтүө баҕа санааларын ылан уһун уруйдаах олохтон. Оҕолор сиэннэр уонна кэлэр көлүөнэ ситиһиитэ, үөрүүтэ-көтүүтэ эйигин үөрдэ турдун, кинилэр тапталларыгар уйдаран уһун үйэлэн, аан дойдуга баар бары үчүгэйи, үйэлэргэ уостубат махталы, тапталы аныыбыт дииллэр Афанасий Дмитриевичка Бүлүүттэн, Дьокуускайтан, Миирнэйтэн, Санкт-Петербургтан, Рязаньтан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күндүтүк саныыр, күн курдук сырдыгынан сыдьаайар, сылааһынан угуттуур күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бээлээх эбэлэрин, Үөһээ Дьааҥы улууһун Табалаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Мария Трофимовна Чукорованы аҕыһын сааһын туолар кэрэ бэлиэ үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин аныыбыт, дьоллоох, соргулаах олоҕу баҕарабыт. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ситиһиилэрэ күүскэр күүс, сэниэҕэр сэниэ эбэ турдуннар. Барыбыт туһугар кыһамньыҥ, ыллыктаах сүбэҥ-амаҥ, уҕараабат тапталыҥ иһин барҕа махталбытын этэбит. Күндү киһибит, чэгиэн, чэбдик сырыт диэн иһирэх тыллары этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Дорогую любимую жену, маму четверых детей, бабушку шести внуков, прабабушку трех правнуков, почетного работника общего образования Российской Федерации, ветерана труда России, ветерана спорта РСФСР, заслуженного учителя Республики Саха-Якутия, отличника образования республики, обладателя знака «Учитель учителей», почетного гражданина города Верхоянска и Верхояния Марию Петровну Амосову от всего сердца поздравляют с 75-летним юбилеем. Сколько же мудрости в твоих глазах, доброты в твоем сердце, сколько труда вложено тобой в не одно поколение учеников. Работая всю жизнь учителем начальных классов, ты вложила в своих учащихся стремление к знаниям, стремление добиваться успехов своим кропотливым трудом. Среди них есть золотые и серебряные медалисты. Многие добились больших успехов в разных отраслях и работают во благо развития республики. Вся твоя жизнь связана со спортом, настольным теннисом. Многие восхищаются твоими успехами. Ты до сих пор являешься активным участником спортивных состязаний. Где бы ты ни была, ты излучаешь тепло, любовь и заботу. В прошлом году вы с отцом отметили золотую свадьбу. Вы являетесь для нас примером жизнелюбия, стойкости, верности, преданности, оптимизма. Мы очень тебя любим, ценим и дорожим. Выражаем тебе бескрайнюю благодарность за мудрые советы и неоценимую помощь во всем. Желаем тебе здоровья, сил, прекрасного настроения. Мы всегда будем рядом. Целуем, любим самыми светлыми и искренними пожеланиями муж, дети, внук, правнуки, невестки, зять. Тапталлаах күндү кэргэнин, ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Галина Даниловна Борисованы 75 сааһын туолбутунан истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Күндүттэн күндү ийэбитигэр, эбэбитигэр кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Эн сайаҕас сыһыаҥҥынан, үтүө сүбэҕинэн, истиҥ тапталгынан өрүү биһигини үөрдэ-көтүтэ сырыт. Эн уһун кэмҥэ үтүө суобастаахтык Ростелекомҥа телефонистканан үлэлээн Россия үлэтин бэтэрээнэ буолбутуҥ. Күндү ийэбитигэр Галина Даниловнаҕа чугас дьонуҥ сылаас сыһыана, дьон-сэргэ ытыктабыла мэлдьи күүскэр күүс, эрчимҥэр эрчим эбэригэр диэн алҕыыбыт, арчылыыбыт диэн этэллэр кэргэнэ Дмитрий Васильевич, уолаттара Любомир, Дмитрий, кыыһа Саргылаана, кийииттэрэ Надежда, Людмила, Вероника, сиэннэрэ, хос сиэнэ Дьокуускайтан. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын күндү кэргэнин амарах аҕаларын, эйэҕэс эһэлэрин, хос эһэлэрин, Хаҥалас улуун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, учууталлар учууталлара, Саха Республикатын үөрэҕириитин, физическэй култууратын уонна спордун туйгуна, Урожай уопсастыба бочуоттаах үлэһитэ, хайыһар сайдыытыгар кылаатын иһин Россия хайыһарга федерациятын бэлиэтин туһааннааҕа, Улахан Аан Тиит Арыы нэһилиэктэрин бочуоттаах гражданина Игнатий Васильевич Иванову өрөгөйдөөх 75 сааһын туолар үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйиилээх тыллары тиэрдэллэр. Эн биэһинчэ сыл үөрэҕирии эйгэтигэр үтүө суобастаахтык үүнэр көлүөнэни сырдыкка, кэрэҕэ угуйдуҥ. Төрөөбүт дойдугар өр сылларга иккис Малдьаҕар орто оскуолатын дириэктэринэн, оҕо спортивнай оскуолатын сэбиэдиссэйинэн, олохтоох дьаһалта баһылыгынан үтүө суобастаахтык, үрдүк таһаарыылаахтык, билиигин сатабылгын ууран туран үлэлээтиҥ. Эн тус үлэҕинэн эрэ муҥурдаммакка, нэһилиэк уонна улуус общественнай олоҕор куруутун кыттаҕын, спортивнай тэрээһиннэри көҕүлүүгүн, тэрийэҕин, улуус үрдүкү сэбиэтигэр хас да төгүл депутатынан талыллан, дьон итэҕэлин ылан, накаастарын толорон сүүрэн-көтөн туруорсан ситистиҥ. Эн олоххо муударай сыһыаҥҥынан, ыллыктаах сырдык санааҕынан, хараабат кыһамньыгынан, үлэҕэ дьулуургунан, дьоҥҥо-сэргэҕэ сыһыаҥҥынан биһиэхэ барыбытыгар үтүө холобур буолаҕын. Эйиэхэ, биһиэхэ иһирэх сыһыаныҥ, өйөбүлүҥ, бөҕө тирэх буоларыҥ иһин махтал баһыыба тылларын этэбит. Күндү киһибитигэр инникитин да дууһаҥ сылааһын амыраабатын, кырдьыыга бэриммэккэ куруук эдэрдии эрчимнээх, көхтөөх туруктаах, үөрэ-көтө доруобай сылдьаргар баҕарабыт диэн күн сирин бары кэрэтин аныыллар кэргэнэ Матрена Семеновна, оҕолоро, кийиитэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Аларым салгына, арылы кустуга, Дьэдьэнин амтана, дьэргэйэр ыллыга, Оҕом Өрөспүүбүлүкэ Арассыыйа тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Өлүөхүмэ Дабаан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, тапталлаах кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин Павел Гаврилович Тыкынаевы 75 сааһын туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥын киниэхэ аныыллар. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, уҕараабат эрчими, инникигэ эрэли, уһун дьоллоох олоҕу. Өрүү болҕомтолоох, уостубат тапталлаах, эр санаалаах, сиэрдээх күндү киһибитигэр чугас дьонуҥ туһугар кыһамньыҥ, дурда-хахха буоларыҥ иһин барҕа махтал буоллун. Эн биһиэхэ мэлдьи үтүө холобур буолаҕын диэн киэн туттар, ытыктыыр киһилэригэр этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Арассыыйа Бэдэрээссийэтин үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара бэлиэлээх, Сунтаар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо тапталлаах күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин Людмила Ивановна Игнатьеваны 75 сааһын тулар кэрэ-бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлээн, дууһаны долгутар, сүрэҕи манньытар иһирэх тыллары этэллэр. Күндү ийэбитигэр баҕарабыт оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, кэргэниҥ, аймахтарыҥ, чугас дьонуҥ тапталларыгар бигэнэн, истиҥ-иһирэх сыһыаннарыгар, өйөбүллэригэр уйдаран, өссө уһун үйэлэнэргэр, дьол-үөрүү тосхойдун, амарах сүрэҕиҥ сылааһа намыраабатын, баҕа санааҥ барыта туолуохтун диэн алгыс баһын сыалыыллар тапталлаах кэргэнэ, оҕолоро Сунтаартан, Дьокуускайтан, Владивостоктан, Санкт-Петербургтан сиэннэрэ. Күн кэриэтэ күндү киһилэрин, күн күбэй ийэлэрин, истиҥ иһирэх эбэлэрин, хос эбэлэрин, Уус Алдан улууһун Уһун Күөл бөһүөлэгин олохтооҕо Александра Анисимовна Иосифованы 75 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн, холдьуктаах бэйэлэрэ хоҥкуйан туран итиитик-истиҥник ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Тапталлаах ийэбит, Күн сирин көрдөрөн, олох араас уустуктарын намчы санныгар сүгэн, сүрэҕиҥ сылааһын, дууһаҥ иэйиитин оҕолоргор анаан, тапталгынан угуттаан улаатыннарбыккар махтанабыт. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү, кэрэни, инникитин да өр сылларга оҕолоруҥ тапталларыгар уйдаран, сиэннэргэр, хос сиэннэргэр эрэллээх эркин буол. Үгүс сылларга эн олоххор үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойдун диэн алгыыбыт дииллэр бары үтүөнү кытары оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күн тэҥэ күндүтүк саныыр дьоннорун Ньурба улууһун Таркаайы нэһилигин олохтоохторо Фаина Петровна уонна Михаил Николаевич Мастаховтары ыал буолан унаар буруо таһааран биир санаанан эйэ дэмнээхтик олорбуттара үйэ аҥаардаах үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлээн таптал-махтал тылларын этэллэр. Ытык-мааны дьоммутугар баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, бары үтүөнү, кэрэни, инникитин да өссө үгүс сылларга эһиги олоххутугар үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойдун! Күн күбэй ийэбитигэр, күндү аҕабытыгар, эбээбитигэр, эһээбитигэр, харыстыыр бүөбэйдиир истиҥ тапталгытыгар, сүбэҕитигэр-амаҕытыгар, күүс-өйөбүл буоларгытыгар махталбыт муҥура суох. Өссө да өр сылларга оҕолоргут тапталларыгар уйдаран, сиэннэргитигэр эрэллээх эркин буолуҥ. Биһиги эһигини олус күүскэ таптыыбыт диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар оҕолоро, сиэннэрэ. Күндүттэн күндү ийэлээх аҕаларын Розалия Николаевна уонна Василий Дмитриевич Поповтары ыал буолбуттара биэһэн сыллаах үбүлүөйдэринэн сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Баҕарабыт эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, уостубат тапталы, уһун олоҕу, элбэх сиэни уонна хос сиэни. Эһиги кыһыл көмүс сыбаайбаҕыт биһиэхэ холобур буолар. Өссө да бэйэ-бэйэҕитин үөрдэ турун диэн оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Уйбаанчык ис сүрэхтэн эҕэрдэлэрин ыыталлар. Дорогие любимые и золотые мама, папа, бабушка, дедушка, любимый брат и невестка, Варвару Николаевну Николая Николаевича Бережновых поздравляют с прекрасной датой – 50-летием совместной жизни – Два преданных друг другу человека. Вы путь прошли по жизни непростой. Вы многое успели за полвека. И вот дошли до свадьбы золотой. И пускай пролилась седина в волосах, вы по-прежнему рядом и вместе. Для нас вы поддержка и опора, пример для подражания без спора. Спасибо вам за все, родные. Вы словно наши ангелы-хранители, приходите на помощь в трудный час и силы не жалеете для нас. Желаем, чтоб любовь была еще сильнее и счастье чаще пусть в окно стучится. Желаем, чтоб любовь была еще сильнее, и счастье чаще пусть в окно стучится. Огромного счастья, здоровья, добра, друг друга, как прежде, ценить, уважать и дальше по жизни совместно шагать. Любим, целуем, крепко обнимаем с теплыми поздравлениями Александра Николаевна, Винокуровы, Сибиряковы, Бережновы, Гаврилиевы, Емельяновы, Алексеевы. Күн кэриэтэ сылааһынан сыдьаайа сылдьар күндү кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, эдьиийдэрин, балтыларын, саҥастарын Маргарита Дмитриевна Неустроеваны 70 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ үбүлүөйүнэн, Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Кэрэ мааны киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар үтүөнү, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, болҕомтоҥ, өйөбүл тирэх буоларыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит дииллэр бары үтүөнү кытары тапталлаах кэргэнэ, оҕолоро, кийиитэ, күтүөттэрэ, сиэттэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ. Амматтан Акимовтар, Эмистэн Неустроевтар уонна аймах билэ дьонноро. Күндү киһилэрин Валерий Николаевич Михайловы сеттуон саан томточчу туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни, үтүөнү, сырдыгы, сылааһы аныыллар. Валерий Николаевич кулун тутар 19 күнүгэр 1954 сыллаахха Үөһээ Бүлүү Далыр нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Далыр оскуолатын 1972 сыллаахха бүтэрэн, биир сыл сопхуоска рабочайдаабыта. 1973 сыллаахха Сэбиэскэй армия кэккэтигэр сулууспалыы барбыта. Онно сылдьан Максимов Алексей Михайловичтыын табаарыстаһан Сунтаар оройуонун Сиэйэтигэр кэлэн биир сыл рабочайдаан баран Икки сыл Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үөрэнэн бүтэрэн, Сиэйэҕэ кэлэн биригэдьиирдээбитэ. Онтон өр сыл Сиэйэ балыыһатыгар завхоһунан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Ытыктыыр, истиҥник саныыр киһибитин Валерий Николаевыһы үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибит уонна сир үрдүгэр баар бары кэрэни, үтүөнү, доруобуйаны баҕарабыт диэн Үтүөнү түстүүллэр Сиэйэттэн, Сунтаартан Максимовтар, Дьокуускайтан Максимовтар, Алексеевтар, Москваттан Ивановтар. Күн сирин көрдөрбүт таптыыр күндү ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Амма олохтооҕо Зинаида Федоровна Алексееваны 70 сааһын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, бары үчүгэйи киниэхэ аныыллар. Оҕолоргун бүөбэйдээн, иитэн, үөрэттэрэн, атахпытыгар туруорбут үтүөҕэр сиргэ тиийэ сүгүрүйэбит, махтал бастыҥын этэбит. Эйиигинэн киэн туттабыт, холобур оҥостобут, таптыыбыт, сыллыыбыт. Күн күбэй ийэбит, эйэҕэс эбэбит, кытаанах доруобуйаны, билиҥҥин курдук эдэрдии дууһаны, көхтөөх туруктаах этэҥҥэ сылдьаргар баҕарабыт. Чэгиэн-чэбдик буол диэн ис сүрэхтэн этэллэр, эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэнэ. Элэллээх эркин дурда-хахха киһилэрин тапталлаах кэргэнин, амарах аҕаларын, эйэҕэс эһэлэрин, Саха Республикатын баһаарынай сулууспатын туйгуна Иван Борисович Баишевы 65 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлээн, алгыс аламаҕайын аныыллар. Күндү киһибитигэр үтүө доруобуйаны, үтүмэн элбэх үөрүүлээх түгэннэри, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Биһиги туспутугар истиҥ кыһамньыҥ, тапталыҥ иһин махталбыт муҥура суох дииллэр. Истиҥ эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро, кийиитэ, күтүөтэ уонна сиэннэрэ. Уус Алдан улууһун норуотун маастара, түөрт дьоруойдаах Танда бөһүөлэгин олохтооҕо, күндү ийэлэрин, тапталлаах эбэлэрин Людмила Никитична Готовцеваны 65 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥын аныыллар. Күндүтүк саныыр киһибит. Туох баар сатабылгын, дьоҕургун биэрэн туран, саха омук төрүт үгэстэрин харыстаһар, тарҕатар, сайыннарар суолталаах улахан далааһыннаах быыстапкаларга ситиһиилээхтик кыттан, айымньылаах үлэҥ үрдүктүк сыаналанара биһигини барыбытын үөрдэр, санаабытын көтөҕөр, киэн туттуубутун үрдэтэр. Түөт оҕоҕун атахтарыгар туруоран, барыбытыгар күүс-көмө буола сылдьаргар махталбыт муҥура суох. Эйигиттэн кырдьар диэн киэр кыйданнын, ыарыы дьаҥ ырааҕынан ыырданнын. Үөрүү-көтүү, баай-дуол, дьол-соргу эйигин күндү киһибитин өрүүтүн арыаллыы туруохтун, куруутун батыһа сылдьыахтын диэн алгыс баһын сыалыыллар оҕолоро, кийииттэрэ, сиэннэрэ. Күн сирин кэрэтин бэлэхтээбит күн күбэй ийэлэрин эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэрин, Орто Халыма улууһун Өлөөкө Күөл сэлиэнньэтин олохтооҕо Екатерина Дмитриевна Явловскаяны 60 саастаах үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Хатыҥ мас удьурҕайын курдук чоруун чиргэл буол, санаабытыҥ сатанан, толкуйдаабытын тобуллан истин, Түбүктээх үлэҥ үтүө түмүктэрдээх буолуохтун, ыччатыҥ сылаас тапталын, сиэннэриҥ минньигэс мичээрдэрин сүрэххэр-быаргар иҥэрэн уһун дьоллоох олохтон. Аҕалаатар аҕабытынаан өйдөһөн-өйөһөн, эйэ-дэмнээхтик этэҥҥэ олоруҥ, оннубутун-тойбутун булунарбытыгар мэлдьи күүс-көмө, өйөбүл, тирэх буолаҕыт. Уйаҕас-сайаҕас сыһыаҥҥа үтүмэн үтүөҕүт иһин сүгүрүйэн туран муҥура суох махтанабыт диэн алгыс бастыҥын аныыллар, эҕэрдэ эриэккэһин этэллэр, кэргэнэ, оҕолоро, кийииттэрэ, сиэннэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ, аймахтара. Күн сылааһа сырдыга, айылҕа кэрэ көстүүтэ, көтөр чыычаах ырыата, эдэр ыччат ырата.